Qeqqata kommuniata sisimiuni sulifaqarfinnut ukiortaami ilassinninnera januari 22-iani taseralimmi ingerlaneqarpoq aallakaatitami matumani isiginnaarlugulu takusinnaavat borgmesterip Malik Bertelsen sulifaqarfinneersunut uqalugiaataa aamma tusarnaarsinnaavat qallunaatut nutserneqarnera kommunal direktørimit Juliane Henningsennimit saqqummiuneqartoq kommunip sulifaqarfinnu ukiortaami ilassinninnera siusinnerusukkut ingerlaneqarsimaroq ukiort mannali aatsaat ingerlaneqaqqilluni Nuannaarutigaram kommunalbestørelsemit qaaqusisuterput ilassilluarlugu ukiortaarsiuqatiginnissattinnut takkussinaagassi tamassilu tikilluakutsorittim amalu immikkut tikilluaqorusuppara Erik pisortaanera Jaako ilaginiarluta nuummingaanni tikittoq nuen. Jeg er glad for, at kommunalbestyrelsens invitation til denne nytårsreception er blevet modtaget positivt. Velkommen alle sammen. Jeg vil særligt byde velkommen til direktøren for Greenland, Jaako, der er kommet hele vejen fra Nuuk for at være sammen med os. Dejligt. Isumaqarpunga qinikkat illuqarfitsinnilu suliffiqarfiit imatut ittumik ilaatigooriarluta politikkerpallain kaluarluta naapilaartarnissarput pingaaruteqartoq tassa kommunerput aningaasarsiornikkut ingerlalluassappan ineriartortuassapallu ilissi pingitsoorneqarsinnaangilasim aamalu innuttaasut sisimiut nuannaralugu sisimiuni nuannaralugu nayuaqassappata pisiniarfinnik innuttaasut nuannarisaminnik atisarсиниарфигисиннаасаанник нерiniartarfinnik алламут сааффигисиннаасаанник киффартууссивинниллу qinigassaqarnissaat pingaarutileriussuuvoq таамааттумик илисси киккугалуарнерпут нунатта аватааннерсут ааллартиннissaat утаққииннарнасигит ааллартинниссамут анингасалисутеқарниссамуллу сапииссусеқарнасси пиллугу нерсуалаарусуппассим илиссими тассаавусим иннуттаасут сулиффиссақартиннерисигут илақутари тоққисисимасумик инунеқарниссаанут қулаккеериннеқатаасут таманналу пиллугу иннуттаасут синнерлугит илиссиннут оқарусуппунгам тамассиннут қуанарсуақ. Jeg mener, det er vigtigt, at vi nogle gange tager tid til at mødes uformelt på denne måde, uden at alt skal handle om politik. I er uundværlige, hvis vores kommune fortsat skal udvikles og have en sund økonomi. For hvis borgerne skal fortsat være glade for at bo her i Sisimiut, er det yderst vigtigt, at der er tøjbutikker til enhver smag, restauranter man kan besøge, og flere muligheder af servicevirksomheder. Derfor vil jeg rose jer for at tage initiativ til at starte virksomheder og investere, uden at vente på udefrakommende aktører. I er med til at sikre beskæftigelse til borgerne, og derved er I med til at sikre, at familier kan leve trygt, og jeg vil derfor på vegne af borgerne vil sige mange tak. Isumaqarpungalu sisimiuni ilaatigut sineriatsinni tusaamaneqarluartunik suliffiqarfiuteqarnerput tulluusimaarutisaaaqariput ассерсуутигиннарлугу qamuteraalaarniagut qamuteraalannik TV-ниллуунни sineriapput tamaat pilersugaриваан аамалу quyanaqisumik kilisaatinik usинgiasarnerup аалааккаасумик сисимиуни ингерланеқарнаратигут usинgiasarneq иллоқарфитсинни анингаасарпассуарник каавиаартитеқатааллуарпоқ аллаами аама ниоқутиссат анникитсунгугалуартут йорсатсиккалиорфиуп рипинсаанвитсиутай тиккалиаатаалу налунгиларпут синериатсинни аллаат тусаамасаасут. Jeg mener også, at vi kan være stolte af, at vi har mange virksomheder i Sisimiut med god omdømme i resten af kysten. Vi har for eksempel virksomheder, som forsyner hele kysten med snescooter og ATV'er. Og heldigvis er vi en by, der betjener fiskeriet og trålerne med en stabil lossevirksomhed, hvor disse aktiviteter afleder en stor omsætning i byen. Selv en simpel vare som en ribbensandwich og rugbrød fra Joristikadiorfik er velkendt i hele kysten. Ukiuni kingullerni corona takkunnissaa tatungaalut nunarsuarmi aningaasarsiornikut ingerlalluartoqarnera quanartumik aamauagut kommunitsinni atuussimavoq kukkussaunangilangalu oqaruma kommunip oqaluttuarasaanerani immaqa aatsaa taamak sanaartugassanut aningaasanik taamak amerlatiisunik uningasuuteqalaattam тассами укиут сиулиини атунгитсоортаккагут илаггуллугит уллумиккут 300 миллионит синнеқартуник санаартугассанут атраасилерикканут унингасуутигивагут
soornamik kissaatiginerpagaluarparput sanaartugassaatigut sukkanersumik aallartittarnissaan taamaasillutik aningaasat karsitsinni uninganatik sulisinneqartassagaluarmatam. Den positive verdensøkonomi i det seneste år, før coronapandemien, har heldigvis også været gældende i vores kommune. Jeg tager vist ikke fejl, hvis jeg siger, at vi første gang i kommunens historie har så mange anlægsmidler til rådighed, da vi, inklusive overførte ubrugte midler fra sidste år, har ca. 300 millioner kroner i anlægsmidler, som er øremærket til konkrete projekter. Naturligvis er det vores ønske, at anlægsopgaverne igangsættes hurtigere, således at midlerne kan arbejde i stedet for at blive i kassen. Taamakaluartor kommunip karsia illersorniarlutigut kommunalbeståelsimi aaliangarnikuuvugut piginnaqatigilluni illuliorniartunut inatisartut ukiumut aningaasalisutiisartagaat 12,4 millionin nungukkaangatam аллатут ajornartumik qinnutaqartitsinеq ukiup sinnaranut unitsineqartalissasoq taamaasiungikkut tami piginnaqatigilluni illuliornerit ullumikkutut taamak annertutiginnassapata karserput siunissami imaarutissammat taamaattumik inatisartut naalakkersuisulluk kissaatigiunikku innuttaasut suli amerlanerusut piginnaqatigillutik initialiornissaat taava aningaasilisutitik qaffattariaqarpaan tassami ullumikkut aningaasilisutiisartagaan peqatigiiffimmut ataatsimut tassa qulinik illutalimmut taamaallaat naammattarput soorlu assersuutigalugu sisimiuni maniitsimilu ataatsikku qinnuteqartoqarpat taamaallaat aappaanut aningaasat naammattarput taamaattumik neriutigaarput innuttaasut amerlanerusut piginnaqatigilluni illuliornermut taarsiullugu namminer pigisassaminnik siornatigut 20-30 taaguuteqartartoq atorlugu illuliorniartartut ullumikkut ukiumut taamaallaat ataaseq marlunnilluunit amerlasuseqartut amerlanerulerumaartut taannami angusinnaagutsigu aningaasat taakku atorlugit illut amerlanerusut pilersinneqarsinnaagaluarput. For at beskytte kommunens kasse har kommunalbestyrelsen besluttet, når disse afsatte midler fra Inatsisartut på 12,4 millioner til opførelse af andelsboliger opbrugt, så stoppes ansøgningsrunden til resten af året. Det gør vi for at beskytte kommunens likviditet, for hvis interessen for andelsboliger fortsat er høj i fremtiden, så vil det ikke være mange penge tilbage i kassen til andre formål. Hvis Inatsisartut og naalakkersuisut gerne vil have flere andelsboliger, så må de afsætte flere midler. De nuværende midler rækker lige til en forening med 10 boliger. For eksempel så er midlerne kun nok til det ene projekt, når der er projekter, der søges om fra Sisimiut og Maniitsoq, der søger på samme tid. Det er derfor vores håb, at man i stedet for at opføre andelsboliger, at flere borgere bygger huse gennem den tidligere 2020-60-ordning, som på nuværende kun er 1-2 om året, således at vi kan opføre flere boliger for samme beløb. Tamatuttaa corona assigiingitutigut ajornartorsiortitsigaluartor puanartumik kommuni tamaan suliffissarsiortuutigut ernumagisatsitut amerleriaratik ukiup siulianut sanilliullugit ikileriarsimapput neriuqaagullu saarulliit ukiormanna siornamingaanniik takkusimaarnoriumaartut tassami tamatta nalungilarput aalisartortagut isertitaqarnerunerisigut kommunitsinni sulifeqarfiit aamma kaaviartitaqarnerulernaarnik kinguneqartartor aammalu sulisut amerlanerusut atorfissaqartineqalertartut aamma nuneqarfittatsinni. Selvom coronapandemien giver forskellige udfordringer, har vi faktisk færre arbejdsledige i kommunen i forhold til sidste år. Vi håber på et bedre torskefiskeri i forhold til sidste år, da vi ved, at virksomheder i vores kommune har større omsætning, når fiskernes indtægter er større, og dette betyder også, at flere mennesker er i arbejde, også i bygderne. Sisimiut eqqarsaatigalugu isumaqarpunga ukiuni aggersuni isumalluarnissatsinnut pisutissaqarluarlutam siullermik KTI DT ulu iluaqutigalutigin illuqarfittut iliniartoqarfittut alliartorpugun nunanit tamalaaningaannersunillu iliniartoqartarnarat eqqarsaatigalugu sisimiut nunarsuarmiuqataarpalulorluttuinnernissaa takuimaaripput naatsersuutigissaarput kulikiat nutaat 72-nik siniffissallit sanaartorneqalerput ikuallaavissuassaq 200 millionit sinnerlua keqartussaq kommunit piginnaqatigilluta pilersinniagarput qanittumi suliaraminittussarsiuneqarnissaa pilersaarutaavo aamma saviminerlermik iliniarfium nuummiit sisimiunut nuuneqarnissaa siunertaralugu titartaasartunut suliaraminittussarsiuneqarnikuuvo neriuqaagullu nuuneqarnissaa aamma iluatsikkumaartor
тассами нуунеқарнаратигун сулисут илиниартуллуну таат эққарсаатигалуит коммуними иннуттаасут амерланерулиссагалуарпугут таамаасиллутиллу анингаасаник амерланерусуник иллоқарфитсинник каавиартитсеқатаалерлутик иппассарлу наалаккерсуисоқарфиммиит илисиматиннеқарпугут сиуннерсуутит титартаасартунингаанник наалаккерсуисунит акуарсиссутинеқассаппата санаарторнеқ ааппаагу ааллартиннеқарсинаангуссасоқ. Med hensyn til Sisimiut mener jeg, at vi har grund til at være fortrøstningsfulde for de kommende år. For det første, så udvikler vi os som uddannelsesby ved hjælp af KTI og DTU. Også med hensyn til deres elever, der kommer udefra, kan vi derfor vente, at Sisimiut i endnu højere grad kan agere som en naturlig del af en globaliseret verden. 72 nye kollegier skal bygges. Det er planen, at den kommende store forbrændingsanlæg, som er et fælles kommunalt projekt til 200 millioner kroner, skal udliciteres. Og med det formål, at Jern- og Metalskolen skal flyttes til Sisimiut fra Nuuk, er der en proces med rådgiverudbud, hvor vi håber, at flytningen af skolen realiseres og bliver en succes. En flytning af Jern- og Metalskolen betyder flere ansatte og flere studerende, som vil påvirke vores økonomi og aktivitetsniveau positivt. Og vi har ved et møde i går med Naalakkersuisut fået bekræftet, at Naalakkersuisut skal tage stilling til dette, hvor håbet er, at byggeriet kan gå i gang til næste år. Tussiani kalaallit nunaata assinga tamerluulorsiuk maluginiassavaarsim Sisimiut kangerlussuullu nalaat tassaammat sernersuarmik qallersimaneqanngitsumik nunatsinni nunataqarnerpaasoq taannaavorlu kommunitut tikissalluta pissanganarnerulernissatsinnut aningaasarsiorfisatullu nutaatut aalisarnerup sanniatigut pitsaasutut isumaqarfigisarput таамааттумик аативинут аққусинниарпут ассоруussуақ исумаллуарфигаарпут такорлуулаариарсиуллу укиукут қимуссимик сисораасерлунилуунниит аасаккуллу суккилиник аативиниллуунниит пингортитарсуақ ингерлаарфигаллугу мисигиссутитигут қанеқ пиккунаунартигинерам ааммалу такорлуулаариарсиук аққутаани питсаасуник уннуисарфеқалернератигут уллорнааллугу анеереерсималлуни тутту суппитуутигалуни атаасингуарторлуни қанеқ мамаунартигинерим таамааттумигуна оқартартунга нунаруussуармик таамак ангитигиссумик сисимиуни анерфиссақарнерпут писсутигалугу қимуссиниугалуарпат снескуутериниугалуарпат сисораасерлунилуунит анернеругалуарпат пиллуарлута тамаани сисимиуни инуувгут тааннааворлу калаалеқатитсиннут нунарсуармиоқатитсиннуллу анингаасарсиутигалугу мисигитиккусутарпут тассами сисимиуни иннуттаасут 5500 уиннаатиллута аамалу сулиффиит аалисаккаллу тааккуиннаатиллугин аалисаккаллу акии намминеқ ақуссиннаатиннатигин коммунитсинни анингаасат каавиаартинеқартартут амерланерулерсиссагутсигин калаалеқатигут нунарсуармиоқатигуллу коммунитсинни анингаасаник атуиниссаат агуниарлутигу коммунитсинну тикитталернissaanут қаммартариақарпагут. Når I næste gang kigger på landkortet over Grønland, skal I lægge mærke til, at området mellem Sisimiut og Kangerlussuaq er det største landområde, der ikke er dækket af indlandsisen. Og det er jo det, vi skal markedsføre som reason to go, og det vi skal tjene penge på ud over fiskeriet. Vi har derfor store forhåbninger til det kommende ATV-spor. Forestil jer lige, hvordan det vil være at køre gennem den storslåede natur med hundeslæde eller ski om vinteren og med cykel eller ATV om sommeren. Forestil jer lige, at man på turen kan overnatte et lækkert sted og blive tilbudt rensdyrsuppe og en kold øl, efter at have været ude hele dagen. Jeg plejer derfor at sige, at vi lever lykkeligt her, fordi vi har adgang til så stort et område, hvor vi kan være ude, om det så er med hundeslæde, snescooter og ski. Og det er den livsstil, vi ønsker, at andre skal opleve, hvor vi dermed kan udvikle turismen og dermed kan tjene penge på disse oplevelser. Eftersom vi kun er 5.500 indbyggere, og så længe vores erhvervsstruktur baseret på fisk og virksomheder er de samme, og at vi kan styre fiskepriserne, må vi for at omsætningen i kommunen kan øges, gøre alt for at tiltrække at andre grønlændere og verdensborgere hertil til fordel for økonomien. Suliferarfinnik immigortitsinniangikkaluarlunga иммиккут коинни инуяқатигини акиуссаақатаанерминик пингаартитсақатааллуни таматсиннут малигассиуисуунера пиллугу нерсуалаалаарусуппара тассами аасат тамаависам коинними сулисут сулинеруп аватаатигут малугалугу сулинеруп аватаатигут иллоқарфитсинни нунеқарфиннилуми эққагассани катерсиллутик тоерсаассиуарпут
Innutaasullu sinnerlugit koinniimi sulisunut akiusaaqataanerminnik pingaartittinerat quyan pingaartittinerat pillugu quyanera matumuuna apuupparam. Qularingilaralu tamatta koinniimi sulisutuulli toqersuunissamik pingaartitsigaluaruttam illoqarfipput suli toqernerulunilu nuannernerusinnaasoq. Taamaattumik tamassinut inussiarnersumik kissaatigisavaram sulifeqarfitta silataasa toqersuunissaannik tamatta pingaartitsinissarput. Aamalu illoqarfipput sukuyunnik atortunik atoqqinneqarsinnaangitsunik katersugaasivingortissangikkutigu atorunnaakkagut eqqaavissuarmut tunniukkiartortassagigut inussiarnersumik tamattinnut kaammattuut suleqatiginnitsigummi illoqarfitta toqersuunera nuannersumik nunatsinni tusaamanaqaatigisinnaagutigu qanermita nuannertigissagaluarpa. Selvom jeg ikke vil tilsidesætte virksomheder, vil jeg særligt rose KNI for at være rollemodeller for os alle i samfundet for at være med til at vægte det vigtige medansvar. KNI-personale og deres familier er blevet kendt for hver sommer at indsamle affald uden for arbejdstiden, hvor jeg hermed viderebringer min taknemmelighed til personalet i KNI for deres værdsættelse af medansvar. Jeg er også sikker på, at så frem vi alle værdsættede renlighed ligesom KNI, ville vores by være mere ryddelig og flottere, og derfor ønsker jeg venligst, at vi alle sammen skal værdsætte, at der er ryddeligt ved vores virksomheder, og vi også indstille til, at vi afleverer ting, vi ikke længere skal bruge til lossepladsen. Dette gælder os alle sammen. Hvor vil det være dejligt, hvis vi gennem samarbejde kan gøre vores rene by berømt i vores land. Meeqat atuarfiat tassaavor inuiaqatigittut ingerlalluarnissattinnut kinguaariittulli imminnut tatigisut imminnullut napatittut pilersinnissaannut pingaruteqarnerpaat ilaan taamaattumik meeqat atuarfiata kikkunni tamanit ataqqinneqarnerulernissaa kommunalbestørelsimi ilungersuutigivarpun pissutigalugu isumaqarattam ataqqinninnerulernittigut automatimik kingunerissagaa iliniakkamik aallartittartut naammassinittartullu aamalu sulifimmik paarsilluartut amerlanerulernissaan upperaralu uterisernitsigut suleqatiginnitsigullu meerartatta atuarfimmut ataqqinnittuunerpaanertik nuannersumik nunatsinni tusaamanaqalernissaat angusinnaagipput tamatumungalu tamassi kommunalbestørelsimiit suleqatiseraassim. Folkeskolen er den vigtigste faktor for, at vi som samfund kan fungere godt og optimalt. Og det er der, vi skaber den næste generation til at have selvtillid og være selvforsørgende. Derfor arbejder vi med, at folkeskolen skal respekteres af alle, i det vi mener, at gennem respekt kan dem, der starter og gennemfører en uddannelse, og dem, der er stabile i deres arbejde, bliver endnu flere i fremtiden. Jeg tror på, at vi igennem stædighed og samarbejde kan opnå, at eleverne får glæde af at være berømte for deres respekt for skolen. I den forbindelse vil kommunalbestyrelsen gerne samarbejde med erhvervslivet. Nakkaterpiatigut kangerlussuum kommunittalu nittarsaanaqarnissaanut pingaarutilerussuarmik aasarmanna aggustip ortatyuani 29 kangerlussuarmi internetikkut ikinnerpaamik 300 millionik malinnaavigineqartussamik piilinik sukkaniunissarsuar ingerlaneqartussaavor taamaattumik neriutigisoruussuarput kangerlussuum aativiinullu aqusinniatta nunarsuarmiuqatittinnit tusaamanaqarnerulernissaanut iluaqutaalluarumaartoq taamaattumik sukkaniuffiusussami arlaat aativiinik uutiviinilluuni siunissami attartortagaateqallaruaruni soorluuna nuannarneqassagaluartut Amma aasamut kalaalerpassuulluta kangerlussuarmut isiginnaariatigaluta sukkiligut nassarlugit kangerlussuarmi katerissinnaagaluurutta qanor nuannertigissagaluarpa taamaattumik tamassi kangerlussuarmut qaaqquassim kisianni namminer akilerlusiu. Til allersidst vil vi gerne sige, at der skal afholdes et rallyløb i Kangerlussuaq i dagene 28. og 29. august, som følges af 300 millioner mennesker gennem internettet. Begivenheden bliver meget vigtig, og det bliver meget vigtigt, at vi markedsfører begivenheden for vores kommune, og derfor håber vi inderligt på, at Kangerlussuaq og ATV-sporet bliver reklameret og besøgt fra omverdenen fremadrettet. Derfor vil det sikkert være til stor glæde for nogen, at der i fremtiden er der virksomheder, der har udlejningsfirmaer for ATV og UTV ved racebanen, hvor vi grønlændere kan tage til Kangerlussuaq om sommeren
Og hvor kunne det være dejligt, at vi med vores medbragte cykler kan samles, og derfor inviterer jeg alle til Kangerlussuaq, dog skal I selv betale. Kangerlussuarmullu tungatillugu nutaarsiassamik nuannersoruissuarmik naalakkersuisut sisamaallutik ippassartusarissiutitigut nalunaarutigivaan Kangerlussuup mittarfia minnerpaamik 2500 meterinik takissusaqassasor taanalu isumaqartor timisartorsui tiunissami Kangerlussuarmut missinnaayuannarnissaat ulakkerneqartor taamaasilluni Kangerlussuarmi siunissamut ineriartortitinermut aningaasaliinissa soorlu pitsaasunik pikkunarluinnartunik sernersuarmut isikkivilinnik unnuisarfiliornissamun sernersuarmullu angallassissutinik pussinik piilinik pitsaasunik UTV-nilluunniit pilerinarnerulerluni teriarfissallu pillugit tamakkua paasisaqarnerusukkussi ACP-mi sulisut attavigisinnaavasim tamassinnullorkuaner. I forhold til Kangerlussuaq er der i går viderebragt en rigtig god nyhed, hvor 4 medlemmer af naalakkersuisut har sendt en pressemeddelelse. Kangerlussuaqs lufthavns bandelængde skal være på minimum 2500 meter. Det betyder, at vi har sikret, at der bliver international beflyvning af Kangerlussuaq. Derved sikrer vi også, at fremtidige investeringer i området fortsat er attraktive, og muligheder for at opføre overnatningsmuligheder ved indlandsisen kan realiseres. Turismemulighederne og ture til indlandsisen med busser, biler, UTV'er kan markedsføres. Ved erhvervsmuligheder kontakt vores erhvervsråd Arctic Circle Business, og de er også til stede i dag ved Jesper Skrøder. Og mange tak for alle. Dunua simata